Poème nordique, les Avamals. L'édit du Très-Haut, des Eddas poétiques. Première partie. Avant de pénétrer, que l'on surveille à la ronde, que l'on examine toutes les entrées, car on ne sait jamais où les ennemis siègent sur les bancs de la salle. À ceux qui donnent, salut. Un hôte est entré. Où doit-il s'asseoir, celui-là? Bien empressé, celui qui, auprès du feu, veut éprouver son renom. De feu a besoin celui qui est entré. Gelé jusqu'aux genoux, de nourriture et de vêtements secs, a besoin l'homme qui a voyagé par les montagnes. D'eau a besoin celui qui vient au festin, de linge pour se sécher et de cordial bienvenu, d'affabilité. S'il peut en disposer, et qu'on se taise quand il parle. A besoin de sagacité, celui qui voyage au loin. Chez soi, tout est facile. Il sera tourné en dérision le bon à rien qui parmi les sages s'assoit. De sa sagesse, on ne devrait pas se vanter, mais être sur ses gardes. Quand on est sage et taciturne, on revient chez soi. Rarement malheur advient aux sages, car on ne trouve jamais ami plus constant qu'une grande intelligence. Que l'autre prenne encore garde, qui vient au festin. Oui, fine et silencieux, ses oreilles écoutent et ses yeux examinent. C'est ainsi que tout sage s'enquiert. Heureux celui-là qui s'acquiert louange et bonne réputation. Plus suspect est de tirer son inspiration du sein d'autrui. Celui-là est heureux qui pour soi-même obtient louange et estime tant qu'il vit, car mauvais conseil on a souvent reçu du sein d'autrui. Il n'est meilleur fardeau à porter sur sa route que n'est grande sagacité. Cela passe richesse en lieu où l'on n'est pas connu, c'est le refuge du pauvre. Il n'est fardeau meilleur à porter sur sa route que n'est grande sagacité. Mais il n'est pire viatique à transporter par la plaine qu'un trop grand appétit de bière. N'est pas aussi bonne que bonne, on l'a dit, la bière, pour les fils des hommes. Car plus il boit, moins l'homme garde le contrôle de ses esprits. Héron de l'oubli s'appelle l'oiseau qui plane au-dessus des banquets. Il dérobe bon sens aux hommes. C'est sans les plumes de cet oiseau que je fus capturé dans l'enclos de Gunnlod. Ivre de bière je fus, j'avais trop pris de bière, chez le sage Flarard. Car beuverie est d'autant meilleure que chacun retrouve ses esprits par la suite. Silencieux et pensif, faudrait que fût le fils du chef, et hardi au combat, joyeux et content, faudrait que chacun fût jusqu'à ce que mort vienne. L'inavisé croit qu'il vivra toujours s'il se garde de combattre. Mais vieillesse ne lui laisse aucun répit. Les lances lui en eussent-elles donné. L'imbécile qui vient en visite regarde bouche bée. Le voilà qui marmonne ou reste taciturne. Que tout soudain il obtienne une lampée. Envoler le bon sens. Celui-là seul sait qui voit au loin et a parcouru maints pays, qu'elle trempe à quiconque possède savoir et sagesse. Qu'on ne se cramponne pas à la corne à boire, qu'en outre on boive modérément l'hydromel, qu'on parle si c'est besoin, sinon qu'on se taise. De manquer de bon sens, nul ne te reprochera quand tu irais tôt te coucher. Le goinfre, à moins qu'il ne veille à son bon sens, mange à se rendre malade pour la vie. Souvent, par sa panse, l'idiot provoque le rire quand il vient parmi les sages. Les troupeaux savent quand ils doivent rentrer, et ils quittent alors le pâturage, mais l'insensé jamais ne connaît la capacité de sa panse. Le misérable est mal intentionné, rit à n'importe quoi, mais ce qu'il ne sait pas et qu'il devrait savoir, c'est qu'il n'est pas sans défaut. Le sot veille toute la nuit, réfléchissant à tout et à rien. Aussi est-il épuisé quand vient le matin. Toute peine est restée ce qu'elle était. L'inavisé pense que tous ceux qui rient avec lui sont ses amis. Mais ce qu'il ne découvre pas, c'est qu'on ne parle guère en sa faveur s'il siège parmi les sages. L'inavisé pense que tous ceux qui rient avec lui sont ses amis. Alors découvre, quand vient au ting, qu'il y en a peu qui parlent pour lui. Le sot pense tout savoir,
s'il se tient en un coin tranquille, mais ce qu'il ne sait pas, c'est ce qu'il doit répliquer si les hommes le mettent à l'épreuve. Le sot qui va parmi les hommes, le mieux est qu'il se taise. Nul ne sait qu'il n'est capable de rien, à moins qu'il parle trop. On ne sait pas qu'il ne sait rien, s'il s'abstient de trop parler. Celui-là seul se tient pour sage, qui peut tout mêmement faire question et réponse. Les fils des hommes ne peuvent jamais cacher ce qui se passe parmi les gens. Stupidité en suffisance, dit celui-là, qui jamais ne se tait. Une langue volubile, si elle n'a pas de bride, souvent se porte préjudice. Pour objet de dérision, il ne faut que nul ne prenne autrui quand il arrive au banquet. Maint alors s'estime sage s'il n'est pas questionné et peut garder la peau sèche. Sage s'estime celui qui prend la fuite, hôte friand de se moquer de son hôte, il ne sait pas bien. Celui qui ricane au repas, si ce n'est pas avec des coquins qu'il caquette. Bien des hommes sont mutuellement affables, mais au repas ils se querellent. Discorde entre les hommes, cela sera toujours l'hôte se chamaille avec l'hôte. Repas de bon matin, faudrait faire souvent, à moins qu'on aille au banquet, alors on s'assoit et on agite les mâchoires. On fait celui qui a faim, et on sait ne parler guère. Grand détour mène chez l'ennemi, quand bien même il habite sur la grande route. Mais pour aller chez l'ami cher, les routes sont directes, même s'il est parti au loin. Il faut partir. Il ne faut pas que l'invité séjourne éternellement en même lieu. D'agréable, on devient odieux, si l'on reste longtemps sur le banc d'autrui. Un chez-soi est meilleur, même s'il est petit. Chez soi, chacun est maître. Quand bien même on aurait 2 chèvres et une hutte au toit de chaume, c'est toujours mieux que la mendicité. Un chez-soi est meilleur, même s'il est petit. Chez soi, chacun est maître. Saignant est le cœur de qui doit mendier sa nourriture de chaque repas. De ses armes sur la plainte, point ne faut d'un pas s'éloigner, car on ne sait jamais quand, sur le grand chemin, on aura besoin de sa lance. Point n'est trouvé homme si généreux, ou sur la nourriture si libéral, qu'il ait refusé ce qu'on lui donnait, ou de son bien si peu pingre, qu'il ait trouvé haïssable le dédommagement. De son argent et de ce qu'on a reçu, on ne devrait pas se refuser de jouir. Souvent, on épargne pour le détestable ce qu'aux délicieux on destiné. Maintes choses va pis que prévu. D'armes et d'étoffes doivent amis se réjouir. C'est ce qu'on voit le mieux sur soi-même. Large donnant et bien redonnant sont amis le plus longtemps si le temps leur en est laissé. De son ami on doit être l'ami, et rendre don pour don. Entre les hommes, rire pour rire, mais fausseté pour fourbe. De son ami, on doit être l'ami, de lui et de ses amis. Mais de son ennemi, nul ne devrait être l'ami de l'ami. Vois-tu, si tu as un ami, et que tu aies bien confiance, et veux qu'il te fasse du bien, tu dois avec lui mêler ton âme et échanger des cadeaux. Aller le trouver souvent. Si tu en as un autre, en qui tu n'as pas confiance, et veux pourtant qu'il te fasse du bien, tu dois lui dire de belles paroles, mais tiens-le pour faux, et rends-lui fausseté pour fourbe. C'est encore pour celui en qui tu n'as pas confiance, et dont tu suspectes l'humeur, tu dois rire avec lui, et travestir ta pensée, tel don, telle récompense. Jeune je fus jadis, je cheminais, solitaire, alors je perdis ma route. Riche je me sentis, quand je rencontrai autrui. L'homme est la joie de l'homme. Hommes généreux, audacieux, sont ceux qui vivent le mieux, rarement le chagrin les accable. Mais le poltron craint n'importe quoi. Rechigne assez le chiche sur les dons. Mais frusque, je donnai sur la plaine, à 2 hommes de bois. Virils ils se trouvèrent, vêtus de ses habits, honteux est l'homme nu. Dépérit le jeune pin, qui se dresse en lieu sans abri, ne l'abrite écorce ni aiguille. Ainsi l'homme, que n'aime personne, pourquoi vivrait-il longtemps?
plus chaude que le feu, brûle entre mauvais amis, la paix pendant 5 jours, mais alors elle s'éteint quand le 6e survient, et l'amitié est au plus mal. Grand cadeau uniquement, ne faut pas faire aux gens. Souvent petit présent attire louange. Avec un demi-pain et une coupe presque vide, je me suis fait un camarade. À petite mer, petit rivage. Petits sont les esprits des hommes, car tout homme ne sont pas sages également. Tout âge n'est qu'à demi accompli. Modérément sage devrait être chacun, jamais trop sage. À cela, la vie est la plus belle, qui n'en savent pas plus qu'il ne faut. Modérément sage devrait être chacun, jamais trop sage, car l'esprit du sage rarement est joyeux si sa sagesse est suprême. Modérément sage devrait être chacun, jamais trop sage, celui qui ne sait pas d'avance son destin, a le cœur le plus libre de soin. Brandon de Brandon brûle jusqu'à consomption, flamme s'allume à flamme, l'homme de l'homme sera par parole connu, mais le sot se fait connaître à sa sottise. Doit se lever matin, celui qui d'autrui veut ravir les biens ou la vie. Rarement loup gisant trouve gigot, ou homme dormant la victoire. Doit se lever matin, celui qui a peu de main-d'œuvre et veut vaquer à ses affaires. Sur bien des choses retarde celui qui dort le matin, résolution et route vers richesse. Sèche bille de bois et écorce à chaume, de cela l'homme sait la juste mesure, ainsi que du bois qui pourra suffire pour année ou saison. Laver et restaurer, que l'homme aille au teint. Mais s'il n'est pas bien habillé, de ses chausses et de ses braies, que nul n'ait honte, et de son cheval non plus, même s'il n'en a pas de bon. Il laisse prendre le col, humilié. Quand il arrive à la mer, l'aigle à l'antique mer, ainsi l'homme qui vient parmi la foule et a peu d'intercesseurs. Doit questionner et répondre à chaque sage, celui qui veut être appelé avisé. Qu'un seul soit au courant, mais qu'il n'y en ait pas un second. S'ils sont 3, tout le monde le sait. De sa puissance, il faudrait que tout sage use avec modération. Alors il découvre, quand il vient parmi les braves, que nul ne peut à lui seul de tous triompher. Des paroles que l'on dit aux autres, souvent on reçoit paiement. Trop tôt j'arrivai en maint lieu, mais trop tard en quelques-uns. La bière était bue, ou bien elle n'était pas brassée. Le fâcheux trouve rarement la jointure. Ici et là, on m'aurait invité, si je n'avais pas eu besoin de manger, ou si, chez l'ami fidèle, 2 jambons avaient pendu à la place de celui que j'avais mangé. C'est le feu qui est le meilleur pour les fils des hommes, ainsi que le spectacle du soleil. La santé, si on peut la garder, est de vivre sans opprobre. L'on n'est pas malheureux tout à fait, même si l'on est en mauvaise santé. D'aucuns sont heureux par leurs fils, d'aucuns par leurs parents, d'aucuns par bien d'insuffisance, d'aucuns par bonnes actions. Mieux vaut être en vie que d'être sans vie. Au vivant, la vache, je vis le feu flamboyer. Chez le riche, mais il gisait dehors, mort, devant la porte. Un boiteux monte à cheval, un manchot garde les troupeaux, un sourd fait assaut d'armes et rend service. Mieux vaut être aveugle que brûler. Un mort n'est utile à personne. Mieux vaut avoir un fils, même s'il naît trop tard. Après la mort de son père, rarement pierre commémorative se dresse au bord du chemin, si le parent ne l'érige aux parents. 2 hommes, l'un peut tuer l'autre. Ta langue peut te coûter la tête. Sous chaque manteau, je soupçonne une main sur la garde d'une épée. Se réjouit de la nuit, qui a viatique solide. Étroites sont les places dans un bateau, changeante est la nuit d'automne. Le temps varie souvent, en 5 jours, davantage encore en un mois. Point ne sait celui qui rien ne sait, que prospérité en égare beaucoup. Un homme est riche, un autre le n'est pas, qu'on n'ajoute pas à son malheur. Meurent les biens, meurent les parents, et toi tu mourras de même.
Mais la réputation ne meurt jamais, celle que bonne l'on s'est acquise. Meurent les biens, meurent les parents, et toi, tu mourras de même. Mais je sais une chose, qui jamais ne meurt, le jugement porté sur chaque mort. Parc à moutons rempli, je vis chez les fils de Fitjrong. Maintenant, ils portent le bâton de mendiant. Ainsi de la richesse, comme d'un clin d'œil, c'est la plus instable des amies. Le sot, s'il vient à s'attribuer fortune ou faveur de femme, son orgueil s'accroît en lui, mais sa sagacité jamais. Il progresse copieusement dans sa propre vanité. Preuve en est faite, quand tu interroges sur les runes venues des dieux, celles que firent les dieux suprêmes et que colora le grand maître du monde. Le plus sûr est de se taire. C'est le soir qu'il faut louer le jour. La femme quand elle est brûlée, l'épée quand on l'a éprouvée, la vierge quand elle est mariée, la glace quand on l'a traversée, la bière quand elle est bue. C'est dans le vent qu'il faut abattre l'arbre, par bonne brise qu'il faut ramer en mer, dans l'obscurité qu'il faut bavarder avec la Vierge. Nombreux sont les yeux du jour. Un bateau est fait pour cingler, une targe pour protéger, une épée pour les coups, et une vierge pour les baisers. Près du feu, il faut boire la bière, et sur la glace glisser. Acheter la jument maigre, l'épée rouillée, engraisser le cheval à la maison et le chien à la niche.